Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ ногбон эфиры. Президентон ӕвзӕрстыты дыккаг турмӕ типографийы мыхуыргонд цӕуынц бюллетентӕ. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд чиныг 90 азы национ театрӕн кусыны презентаци. Чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц мӕрдты куадзӕн. Стыр къӕвдатӕ экономикон зиан ӕрхастой Ленингоры районӕн, йӕ былтӕ ракалд Чысандон ӕмӕ фӕласта ӕввахс фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. Цалдӕр хъӕуӕн районы центрмӕ ӕрбацӕуыны фадат нал уыд. Стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн Ленингоры районы раивылд Чысандон. Ивылд дон базиан кодта цалдӕр хъӕуӕн. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕугӕдон афтӕ ивылд уыд, ӕмӕ фӕласта Ларгуис ӕмӕ йӕм ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдоны фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. Районы коммуналон службӕтӕн ӕппӕт тыхтӕй фадат нӕй тӕрккъӕвдаты фӕстиуджытӕ аиварс кӕнынмӕ ӕрывналынӕн. 2008 азӕй ныры онг дӕр районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ног техникӕйӕ ифтонг никуы ӕрцыд. Сӕ техникӕ сӕм ис, уый та у зӕронд ӕмӕ быныдзух кӕны хӕлгӕ. К сожалению, у нас проблема с техникой, нехватка, у нас острая нехватка техники. Это не позволяет нам достаточно оперативно реагировать в подобных ситуациях. Имеющаяся у нас техника находится уже в ветхом состоянии. Как можем, что можем, ремонтируем, но это обходится очень дорого. И мы теряем драгоценное время. Вот как в данной ситуации мы могли бы более оперативно среагировать и в кратчайшие сроки устранить повреждения. Ныр ӕртӕ боны 15 хъӕуӕй фылдӕры цӕрджытӕм бастдзинад нӕй районы центримӕ. Люди остаются без продуктов, даже, не дай бог, кому-то медицинская помощь понадобится, это будет катастрофа. Фӕндӕгтӕй дарддӕр ма ивылд дон базиан кодта Ленингоры районы Куырттаты хъӕуы фистӕгӕйцӕуӕн хидӕн дӕр. Доны бын фӕцис раздӕхӕны хъӕуы дурсӕттӕн цех дӕр. На данный момент у нас работы приостановлены, техника выходит из строя и надеемся, что помогут нам в этом вопросе. Къӕвда базиан кодта цӕрджыты зӕххы фадгуытӕн дӕр доны бын фесты цӕхӕрадӕттӕ, ивылд дон ласта ӕдбындзӕфхӕдтӕ бӕлӕстӕ, бахъыгдардта электроэнергийы хӕххытӕ дӕр. Фӕлӕ ӕрывнӕлдтой сӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма Чысандон фӕстаг хатт афтӕ тынг раивылд 2012 азы. Кокойты Анжела Коцты Аида Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕн ныр цалдӕр бон фадат нӕй бынӕттон телелӕвӕрдтӕм бакӕсынӕн. Арв ныццавта Паук-ы бӕрзӕнды уӕвӕг ретрансляцион станцӕ ӕмӕ дзы цы антеннӕйы кабель уыд, уый басыгъд. Ацы куыстуаты кусджытӕ абон ацыдысты бынатмӕ, цӕмӕй проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕуа. Куыстытӕ нӕ уыдис гӕнӕн аразӕн, уымӕн ӕмӕ мачтой по технике безопасности къӕвдабон кусӕн нӕй. Мӕн нӕй тыххӕй цалдӕр боны хъӕрмӕ кастыстӕм погодный условийтӕм, мӕн абон гыццыл фадат фӕцис. Ахӕм хъуыддаг ис, ӕмӕ нын аналоговый телевидение Уырыс уже ахицӕн кодта цалдӕр азы размӕ. Ӕмӕ махмӕ дӕр кӕйдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайда кӕнӕм аналоговый телевидение, фӕлӕ нын фадӕттӕ нӕй. Налджи запчастытӕ, комплектующийтӕ ӕмӕ афтӕ мӕнӕ нӕхимӕ ма кӕд истытӕ ссарын байдайӕм, уый уже запчастытӕ хӕлдонӕй архайӕм нӕ зонын, шансы фаг нӕ суджени, фӕлӕ уӕддӕр курӕг дӕн, не хсӕнадӕн, цӕмӕй цифровой телевидениемӕ рахизой, Уымӕн мӕнӕн уым проблемӕтӕ нӕй. Значит, эфир не по цифре местный каналӕн, фӕлӕ налогӕн афтӕ ахӕм проблемӕ у абоны онг. Ацы къуырийы кӕрон уагъд ӕрцӕудзӕн президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур. Ӕвзӕрстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзыны нысанӕн йӕхи цӕттӕ кӕны Централон ӕвзарӕн къамис. Мыхуыргонд цӕуынц бюллетентӕ. Стыр куыст бакӕнын хъӕуы типографийы ӕппӕтдӕр нывӕцмӕ гӕсгӕ кӕд уа, уӕд изӕры 11 сахатмӕ бюллетентӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты мыхуыргонд. Кусынц аппаратурӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ахорӕнтӕ схӕццӕ кӕныныл. Уый фӕстӕ та скусын кӕндзысты афтӕ хуыйнӕг офсетон тӕрхӕг. Сейчас готовится макет бюллетеня, готовятся оригинальные формы, и вот в течение получаса мы начнем уже печатание бюллетеней. Бюллетень у нас печатается серии, краски серии «Пантон», ультрафиолетовые краски. Это определенная защита офсетным способом печати на белой офсетной бумаге. Централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ сӕ хъус дарынц процессмӕ, уымӕй уӕлдай ма дзы ис барадхъахъхъӕнӕг органты ӕмӕ президенты бынатмӕ дыууӕ кандидаты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕвзӕрстыты дыккаг туры хайад исынц дыууӕ кандидаты, уымӕ гӕсгӕ бюллетеныл дӕр фыст уыдзӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ кандидаты нӕмттӕ. Сегодня именно в течение дня, то есть процесс он не останавливается, как только мы начнем изготавливать, мы должны изготовить все 40 тысяч избирательных бюллетеней. Дальше, после изготовления, по акту полиграфическая организация передает Центральной избирательной комиссии 40 тысяч избирательных бюллетеней, и правоохранительные органы обеспечивают доставку в помещение Центральной избирательной комиссии. И с сегодняшнего дня до дня, когда мы их раздадим, до официального подведения итогов голосования будет круглосуточная охрана. Дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ дыууын ӕстӕм апрелы ӕвзӕрстытӕ ауадзыны бон нымад ӕрцыд ӕнӕзакъононыл ӕмӕ ногӕй ӕвзӕрстыты дыккаг тур ауадзыны бон нысангонд ӕрцыд ӕстӕм маймӕ. Дыууын ӕстӕм апрелмӕ цы бюллетентӕ ӕрцӕттӕ кодтой, уыдон растыл нымад нал цӕуынц ӕмӕ сӕ басыгътой. Плитиана Куцтрауль, информацион рауагъд Абон. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд чиныг «Нӕуӕдз азы национ театрӕн кусыны презентаци». Чиныджы автор у Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Зӕгъойты Рада. Чиныг мыхуыры рацыд президент Бибылты Анатолийы финансон ӕххуысы фӕстиуӕгӕн. Презентацийы фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты алы рӕстӕджыты театры райрӕзт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сценӕйон аивады зындгонд актерты ӕцӕг курдиатджын адӕймӕгты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Вот такое фундаментальное издание сегодня, которое здесь есть, я думаю, что, честное слово, я вам скажу, что такого подарка вот на 90-летие нашего театра вот, трудно было бы говорить о том, что есть более такой больше подарок вот в этом характере. Потому что все, что смогли, мы вот так внесли вот в эту книгу, чтобы это осталось для нашей истории. Всегда, когда мы выезжаем куда-либо, мы всегда говорим о том, что им повезти, что им показать, о чем им рассказать. И когда мы приезжаем ни с чем, имеется в виду, без истории нашего театра, то они спрашивают: а у вас есть хотя бы буклет, а у вас есть хотя бы вот что-то, чтобы мы могли взять и посмотреть вот это. А сейчас мы с гордостью, я могу сказать, с достоинством можем представить любому театру вот наш подарок, сказать, что это вот наша история. Презентацийы хайад райстой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг, паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад ӕмӕ артисттӕ. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта, чиныг рауадзыныл чи куыста, уыдонӕн иууылдӕр. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныг сфӕлындзыдтой рӕсугъд ӕмӕ аив, ӕмӕ йӕм хаст ӕрцыд цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Книга эта, ее бы не было, если бы не было тех заслуг всех, кто работает в театре, начиная от труппы, подчеркну еще раз, и заканчивая простыми работниками, если бы их не было, если бы не было их служения, даже не работа, а служение искусству, если бы не было служения театру, то бы этой книги тоже, конечно, не было. Я очень рад, что принял какое-то маленькое участие в выходе этой книги, и всю жизнь буду гордиться этим. Гордиться, что частичка моего участия в выпуске вот этой прекрасной книги, она все-таки есть. Ну, еще раз огромное спасибо вам за большой труд, огромное спасибо Раде Филипповне Дзагоевой за действительно большой труд, который был потрачен для того, чтобы эта книга увидела свет. Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг банысан кодта, зӕгъгӕ, театры артисттӕ сӕ куыст нӕ ӕрурӕдтой иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр ӕмӕ куыстой ӕнӕмызд ӕмӕ ӕнӕуавӕртӕй дӕр. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджыты дӕр цыдысты гастролты ӕмӕ ӕвдыстой спектакльтӕ. Цыбырты Людвигы къухдариуӕгады рӕстӕджы театр нымад ӕрцыд республикӕйы национ хъӕзныгдзинадыл ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд кады орденӕй дӕр. Я знаю историю театра, я знаю те книги, которые вышли, публиковались до сих пор о театре. Но всем им спасибо большое, они в свое время фиксировали это дело. Но вот эта книга – это настоящий подарок. Это настоящая ценность для театра. И на самом деле, когда въезжаешь и так далее, то это фактически станет визитной карточкой Юго-Осетинского государственного театра. Профессор Плиты Гацыр йӕхӕдӕг дӕр у, театрыл фыст цы цыппар чиныджы ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иуы автор. Бузныджы ныхӕстӕ загъта, чиныгыл чи бакуыста, уыдонӕн. Хъуыды чиныг мӕ нымадмӕ гӕсгӕ у цыппӕрӕм чиныг. Цыппӕрӕм чиныг. Ӕртыккаг авторыл нымайын ӕз мӕхи. Ӕмӕ хӕдзарӕй хъӕуы театрыл нӕхъӕнӕй фӕтых уай, уый гыццыл хъуыддаг нӕу, уый иу чиныгӕн гӕри ӕрмӕг у. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Гиви банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг театрӕн у ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбон. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, нӕ театртӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕй кӕндзысты, уымӕй. Я очень рад, что сегодня такое мероприятие, и я здесь присутствую. Я скажу словами Гарсии Лорки, театр – самое верное и могучее средство для возрождения страны. Чуткий, прозорливый театр, я говорю обо всех жанрах, от трагедии до водевиля, способен в считанные годы поднять общий дух целого народа. Также увечный театр, отрастивший копыта вместо крыльев, способен растлить и усыпить нацию. Если народ не протянул руку помощи своему театру, он либо мертв, либо при смерти. То, что сегодня происходит, я вижу, что театры Осетии живут, театр существует. Я никогда не делил на два театра. Мы самый богатый народ, потому что есть на севере национальный театр, есть на юге национальный театр. У меня есть одна большая просьба, чтобы мы могли в месяц один раз друг к другу свободно ездить, показывать спектакль. Я до этого тоже говорил Тамерлану Ефимовичу. Любой день, который Тамерлан Ефимович скажет, аудитория в Северной Осетии намного больше. Можете приезжать, показывать спектакль. Также мы бы хотели, чтобы свое творчество показывали здесь, на Квест, Кведу и Омралдисе. Чиныджы редактор Коцты Андрей дӕр банысан кодта, чиныг рауадзыныл коллектив стыр куыст кӕй бакодта, уый. Хочется сказать слова большой благодарности Раде. Она вложила душу в эти тексты. Она пыталась объять необъятное. И я думаю, что в тот короткий период, который был выделен на книгу, она это получилось. Слова большой благодарности надо сказать обязательно президенту, потому что он возглавил этот проект и довел его до конца, и сделал так, чтобы это было красочное, очень солидное издание. Для сравнения, Тамерлан будет помнить, когда было 80 лет, вышла брошюра, 20 страниц, сейчас больше 200. Это действительно солидный подарок для театра. Действительно. Слова благодарности я должен сказать Тамерлану. Он нас консультировал, мы его дергали, не знаю, по вечерам, в полночь, и, потому что нужно было подписывать фотографии. Из старых фотографий, кто находился именно на кадре, мы их, к сожалению, не знали, это Тамерлана. И еще, конечно, слова благодарности Олегу Каеву, который верстал, иногда по ночам, потому что, я еще раз говорю, сроки были маленькие, но главное, мы успели. Презентаци фӕцис фуршетӕй. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы скъолаты хсӕн уагъд ӕрцыд фыццаг зонадон-практикон конференци биологийы предметӕй. Конференцийы нысангонд уыд дзӕнӕттаг Коцты Людмилӕйы райгуырӕн бонмӕ. Уый бирӕ азты фӕкуыста районы администрацийы ахуыры хайады ӕмӕ уыд биологийы ахуыргӕнӕг. Мадзал райдыдта иу ӕмырӕй алӕугӕйӕ. Конференцийы хайад райстой кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Я вспоминаю. Она была целеустремленная, честная, правдивая и патриотичная женщина. Я думаю, что и учащиеся, многие учащиеся должны быть заинтересованы в познавательной деятельности этой науки. Я думаю, что надо выявлять творческие способности, творческий потенциал учащихся. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм мысынц, а-дунейӕ чи фӕхъуыд, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ссӕуынц уӕлмӕрдтӕм, ахӕссынц ахуырст рӕвдуӕттӕ, куадзӕнӕн сӕрмагонд конд адджинӕгтӕ. Ацы бон куыд нысан кӕнынц, уый фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон чырыстон дины ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нысан кӕнынц мӕрдты куадзӕн. Йӕ нысан у цырӕгътӕ ссудзын ӕмӕ не хсӕн чи нал ис, уыдоны рухс нӕмттӕ ссарын. Ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕрмагонд ахаст ис сӕ мӕрдтӕм, уымӕ гӕсгӕ абон Мады Майрӕмы аргъуаны уӕд бӕрӕг фылдӕр адӕм. Сӕуынч адӕм сӕ мӕрдтӕм ӕмӕ сын ашы хорз хъуыды кӕны, уыдонӕн дӕр хъусын кӕнын кӕнын, уый тыххӕй ӕмӕ мах зонӕм, уд у ӕнусон. Буары иуылдӕр буар зӕххӕй конд у ӕмӕ зӕхх масаджы ӕмӕ уд та у ӕнусон. Ӕмӕ ашы боны адӕм чырыстон адӕм, адӕм кӕсы уырны ӕнусон сӕр. Уыдоны сӕм байдӕнсмӕ сӕ фыдӕлты, сӕ ныййарджытӕ, чи Гаган, нӕ кӕстӕртӕй дӕр вӕййын байдал. Ӕмӕ сын уыдонӕн фехъусын кӕнын бадӕм Чырысти кӕй райгас и, мӕ шинжинад сӕмӕ уыдон дӕр зоной. Бӕрӕгбоны ном рацыд Ныхас Радоницӕ, Ныхас Радость, ома цинӕй. Алчидӕр цин кодта Чырыстийы райгасыл. Уый фӕстиуӕгӕн аргъуан сиды чырыстон диныл хӕст адӕммӕ, цӕмӕй ма хъыг кӕной се ввахс адӕмӕй чи амард, уыдоныл, фӕлӕ цин кӕной уыдон ног ӕнусон царды кӕй райгуырдзысты, уый тыххӕй. Ирон адӕм сӕ мордӕн дзурынч афтӕ, мордмӕ дам жуари у, мордӕн кад кӕнынч ӕмӕ абон у ӕвшы бон у, кӕд сӕ мӕрдтӕн сывӕрын байдайынч фынг, ӕмӕ сын сӕ ном рымысын байдайынч, цӕмӕй кӕстӕртӕ ма хъуыды, ма рох кӕной сӕ фыдӕлты нӕмттӕ, сбадын байдайынч, зӕгъчӕн фынг саразын, фӕсин кӕнын байдайынч семӕ. Алчидӕр гӕнӕн и, зӕрджинад ма аразӕм итты алчидӕр. Чырыстӕттӕ сӕ мӕрдты рухс нӕмттӕ арыны нысанӕн аргъуаны бадӕттынц гӕххӕттытыл нӕмттӕ фыстӕй, Судзынц цырӕгътӕ ӕмӕ сын ссарынц сӕ рухс нӕмттӕ, ӕрбахӕссынц ахуырст рӕвдуӕттӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ, цӕмӕй сӕ сыгъдӕг донӕй бапырх кӕной. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, и сущий во гробе живот даровал. Абон фӕцӕуынц уӕлмӕрдмӕ дӕр мӕрдты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн, ӕрымысынц сӕ хорз ныхасӕй, цӕмӕй куадзӕны рухс бӕрӕгбоны фӕстӕ уыдонимӕ адих кӕной Чырыстийы райгасы охыл сӕ циндзинад. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Аивадуарзджытӕ йӕ музыкалон программӕимӕ базонгӕ кодта зындгонд ансамбль «Бисквит». Кӕронбӕттӕны артисттӕ куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕ та сын фадат куы фӕзына, уӕд та ӕрцӕудзысты нӕ республикӕмӕ. Стыр Уӕлахизы боны хӕдразмӕ нӕ республикӕйы паддзахадон драмон театры сценӕйыл бӕрӕгбонон концерт равдыста бирӕнымӕц паддзахадон музыкалон премиты лауреат, зындгонд ансамбль Санкт-Петербургӕй «Бисквит». Ацы музыкантты нӕ республикӕмӕ фӕхуыдта Россотрудничествойы минӕварад, кӕцы бирӕ азты нӕ республикӕйы кусы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хсӕн хӕлардзинад сфидар кӕныны фӕдыл. Ансамблы репертуары фылдӕр хай у адӕмон аивадӕй ист. Бӕрӕгбонон концерты сценӕмӕкӕсджытӕ байхъуыстой Стыр Фыдыбӕстон хӕстыл фыст зарджытӕ, афтӕ ма фыццаг майы бӕрӕгбонон зарджытӕм, кӕцытӕ сӕххӕст кодта Мариинаг театры солисткӕ Карина Чепурнова. Сценӕмӕкӕсджытӕ хъарм айстой музыкантты, ӕгӕрыстӕмӕй ма зарыдысты семӕ дӕр. Культурӕйы министр Зассеты Жанна загъта бузныджы ныхӕстӕ артисттӕн сӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ номырты тыххӕй. Это событие. Милые знатоки музыки, песни советского периода, современных песен, мы сегодня с вами получили одно огромное, колоссальное удовольствие. Я хочу вам сказать, не буду долго говорить, я обнимаю вас своей материнской молитвой. Живите долго, радуйте всех. И запомните, в Южной Осетии есть дом, очаг, который для вас всегда будет гореть. Спасибо вам. Хуссар Ирыстонмӕ ацы ансамбль ӕрхоныныл Россотрудничествойы минӕвар куыста дыууӕ азӕй фылдӕр, банысан кодта йӕ къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов. Мне так хотелось, чтобы жители Южной Осетии увидели, какая у нас в России творческая молодежь. Не те, которые по первому звоночку убегают в различные Израили, Испании и так далее. Не те, которые поливают грязью Россию за российские же деньги. А вот я хотел, чтобы увидели вот этих ребят. Сейчас они представили Россию в Южной Осетии. И они вместе с нашей страной, вместе с нашим народом И будущее, будущее нашего не только искусства, будущее нас, нашей страны вот за именно этими ребятами. Концерты кӕронбӕттӕны музыканттӕ банысан кодтой, фадатмӕ гӕсгӕ кӕй ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстонмӕ ноджыдӕр. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.